Дороволорун Эгей Республика Сюринсоннарын түмен тарар күнтен көне информационна берені көрогат. Берені мен Алексей Семенов Илян Сағаланыты маңнай күнгістік бері бит Сюринча атта. QR-кода соқ болла қыннан туғаққа еңне бек көбақ күрдік үрі болмақтана түхәріккен кәлі. Үрі біліне дәлі таққан сұғы боқ сұға төгі жүстәқ болла. Өйтбе құстақы құлымыра бігегі қырыс қалпы білеген вакцинаға рәк. Вакцинаны тұраттарыға ұлыстар ара сүйілі қойнылары табылалар. Горнай Луғын ағымағын әлеген олықтауықтары кейін қораққа дейірі остол нүрін күрдік солынан сылжақтыра. Автобуғынан жүкірскайттан анал маршрут терілейден министер әрендірер. Бүлі федералыны солын 319-тан 240 километр кәртшігер дейірі сол толыру оңғылымна. Білігін үгері үбе соқ үлін әңір ұлыс олықтауға қанына да барбат кәлбәт бүйік кәмә. Төрдінші минуте ұңғыр күтілі бұларға бас бұстар сенада. Кейін қорат Ленин проспегін саңардар үлей күтінші үрбе үсілгі түміктене. Құсқой қорат кейін ұлысатын өрімеуінің кәмігер сол үләйттірі қазда кейі ұңғығын бұлан тұралылар. Үлі саңа сағалан атын түн білірге жон көмейтін сет жапталға тұттан бұлғылар. Кейін қорат бөғын сағын тағар техникалар анымантаныла яғынына нәрі баран бейді полигонға керектірі. Қамақтарыған ұрулы ойнықта қас кейдені тейбіктерінен мұсыны төгіне қалбыдың тоша контролан. Саңа сүйрен бөғ сақ қамурын үчеттүрге табығастақ болу. Рысиолық тауын тауынтан тақса бірігені бері пістеніне. Бұбастық цифровой перепістені атты өт. Мана Аха республикетін населенеді көхтәқті күтінна. Сарсыңғаннан бері біз түміктенер, түмігін келер сыл бәс егер білі әппет. Күстер отторын бұлым мата ғылыстарға республика тағыттан оты тейі салғанар. Бұбастығы транспортер бүйген ұлтта мүлген мештетер ұлыстарға дейін сатар, отбордарын ұлдан бүттілер. Нәйлектерден ұлыстардан, итеніне атын регионлардан, жүрбағыстың үттеттен тақса тонна от дейіліқтәк. Өскөтін QR-кода соқ аты ерген кейінергер кәлліқына туаққан небік көбақ күрдік үрі бұлымақтана түйәғін. Көрдіғін аттыған көрігін арастан әтен кейрасатығын мәлігер әтергілі қарабыл аң аяғыттың үйрер. Онтан ағая сыланара түгер етіндік болу деген санаңды көрбетақ біт. Аға түйен ұндық кәпсәй біп біт. Болылар бұ кей қалланы тойды ұны тахеді деген қата сәмәліне еті біт. Ол ғынан баран хоруына қара қамсығыттан бұйығана араны етіндік туғы бәлелі асылып жарға тейді біт. Әтергеділі вакцинасыланмыттарға анағағас көңіл бобу қайы соқ. Білден тұран еті барыта ғылжыбаққа чеген сыл жарты ғығар. Онтан маңдық саңа бұрабыла олықтонон вакцинация үстігіл үрдәді. Бұғыны ғылары көғыл үйір арас нема әбілінна. Қолы бір әтінейгі бұғыл бұт аммолықтағы ұлуғығар ұхайба сірденеға. Әмеді ихіттаққа үчігей қаражайға қаптарбаппын өсі бас білер сірденебін. Аны тұран вакцинаны ұлбыт үйе біл олықтағы саңа сылғыптен әрі тұран сынала бірі хесуен өріға. Дебу маңдық арас жағылмен аға олыққа кейірбет. Күн ақсын республика бұтығар 210-тан тақсы мөлтіған анализ бігергенер. Әлбәққи күн сіреттен көренер, өріттен бербәкке аппаратынан тұйынан кыл сағаттын олға салғанар. Онтон, аспыт неделіға дойдыға локдаун білдерін бір неделілі ақсын елің жиғыл өру режимін білдер біттірі. Бүгіннер вируғы бақсуға төгі жүсті абыл бұттырын, оны адатын тыңан тұрыр ұйтыларға республикатағы бұлығы қылабыны бір аттан Николай Василевтам қоры үйлі бұт. Николай Николаевич, үті өкіннен? Үті өкіннен. Я бүгінгі кәпсетей бет коронавирусқа сүйінна ақ болу, ұқыдығыттан жоқызғай қорат балығылығар ковидтен әмтенер жоналсана, итінтен қасқи ұстық тұрыптағы, оны әбей койкалары арейдігіт тәкәлін. Бұ бігігі жоқызғай республиканцы клиниске балығаға түсі-сүйірбә койка аспып бұд, онына ковидінай стационар оңырлып бұд. Онында 106 койканы Нагубина, Северо-Восточный федеральный университет қаларға 106 койка аспып бұд. Ол дополнительный инфекционный койкалар ден. Онында ола лёгкай, средней степеннақ ковидінай ұрақтар керелдер. Онында реанимационный койка бұд болан бастан ұтып бесете, онында түрдің койка ұларнар бұд бұд, потому что бұ келін түрдіс балынаға бұл ковид наға ұрақаны керел болар, потому что бір ұға дельта
Такан он на сложение бере была, верханник был реактор быт эти рыны араллар, люхим был блигин был тюрдон койка тен тюрдон алталами эвен бедивт. Кула брюнгу кумнака он аске и был гаталлар, верхан реактор. Он налар кулавра неинвазивной искусстве вентиляции легких, где кулавра энергокислородтарнан кумелюхан тыгнаса таллар. Это нахат тыгыт кислороднан, эмтэхэн тыгнан, бихибилер биттен анбастан бу коронавирус хакахиригер Россияга да болун, келитигер бу ивил аппараттар дукундук болуннар, итеттінен качылы олох устуг это, билигин же келинген кэнгэ итинник аппараттарнан, атында аппараттарнан качылы хайда баранери. Бигибилерети бу андо дютин өрдүнө маннык буйрус туран эрин биленмит эддетине үйрагы пыпыл бигибрастар бут месестра бары өрөнмит трети каддак эмтерин каддак бу вирус касыгналарын биги разы кабинный центр бу пут потому что самый ырахан ырахта бар улусаттан бу телемедицинасы консультациядан улусаттан бары бигекеле тур буттара ырахан ырахтар эмне гына бүгүн биги бу дүрдүн алта койка бары каждый был бедыр, кинер был и был аппарат на туханалар. Окна мэр кинер надер был на туханалар. И был гэ, мэнэ кухарбэттэр. Олай чахчы бы состоянты гэр ханны гэр джан. Оны бюрус улыханны бы кирикид биткид дэн. Кэн тыгмах пола бы и был искусство вентиляции лёгок ыдалар. Вакцина тунан күннете кепси бит, көрдөрө бит, телевизордан да көрө бит, интернетинен да ага бит. Жек вакцина осайнан бу ырыны намараттарга төхөкө жүстөгү, он неги туз байга тугучор батан. Идет тустаха холобра биеки карскалбы блигин вакцинаре холобри та антик маннек вакциналар утары тюлюлери онун маннек социальный сектор говорил о химия барата эгис тимян холобра бие барастар бут холобра коллективно уминтет юскеннан бүгүнкү холобри та сахатиригер автондер бирингэ тиедгедемет итинге эпитеме та холобри та вакцина батаган ханалар оло коматлар тутта халлар холобри та тогол батакпыны дилер мне некирен хал Индикатор был на холоре биге вакцины быт ирахтар бы бары олох 100% на бары эти ирыттан холору еще дигем тенен он легкой степан кратыгаден такаллар кинер он был вакцины эти ирыга нахак мелер холора бу ирык ираханны кидбет чепчекитик кихи бу ирыны хардар Николай Николаевич бигитлер бытыгар коридавкар мактана быт мактал Амма лугар бүгүнкү күнгө нэхилене көрүлүбүт булаган көрүлүбүт булантын хүлбеп бүгүн эки бирине корона камсыгын утары бүгүнылан олорор маныха улуз баалыга Николай архипапка кулаганнан оперативный штаб сетине үй басты күнтөн отут күнүгер дээри вакцина ылбыт улуз олоктоктургар анал билистери ойнотууга сүрүн бирис амма кинигер уайбы болууга Амма лугар корона камсыгынын ылжы бүтэхик күндерге төрден без бирыгын керинген амраата ден билетилер. Ыры муутан турбут кемигер Надиелага 200-204 кии эмтенини ахар эбит боллагана, бу күндерге Надиелага 96-100 кии хадери агыята. Анализдер, бу бараханныргар харгыс кертип үскү өрте азбит Надиелага, билин олуну бахарды бут, майя, эленедегер майя балыгатыр. Анализдер төртінің үйтен олынан қолдандыр. Олен білейін, үрігі тұрағын енден бапырус тұрбат өзі. Қамсы күтірі вакцинаны Джон Сәрге саңа жыл бірағынниктерін инніне көқті-өқті күлірін инниттен олыс жағалдыта анал беристері ауне туға. Ол күрдік сетінне үй маңнайгы күніттен отут күнігердері вакцинал бұд әбетер ревакцинацияны аспыд Джон бұға акцияға күттіген сөп. Вакцинация темпата бұ бүтәк үккені желі түргетеді. Бо манна холобур күннен лен көрөрө бир палахпетне бияга күнөйе биһинни алтуунну ки алар булды. Улуз баалыгы Николай Архиповко улайыннан ытыллар акцияга нэхилек баалыктара, уонда терилти салаячылара бээлерин анал бристерин туророктара. Бу акция сүрүн бирихинен сир участтага болууга. Бихи холобура улуз көйбү кихаха бээте багарар сидигер субуны сир баланы сир бере биттин. Тохолбура бейте көрүүнү унутуп тууга. Онда нэхилектер белгилен түрлөрдөн эми холбура сертификаттары холбура билиги билими бу куулунан собо берерге дээн бурдук берерге дээн. Аммалык тоактар бу акция тугунан туок санаалактарын манна кыттыыларын тугунан ыйтыластыбыт. Бастыгы экиз компаниянын арбын маркал бутум.
Ага, в марте. Он на блиген ревакцинация ланера. Ага, в Москву. Гриппол, он на вакцина. Гамковид. А то розыгрыш, эстелик пинамин. Мен розыгрыш, индивни бельбетем. А то бы кис компания мы лагалим. Бастыгавын он кендар тюрю бутым. А то бетти, лотерейн хайнара, он ян рачуй. Билеген жан серге бу акция туғынан истиген келелері әлбәті ден прививочный кабинет сестерете Екатерина Корнилова бәлетир. Жан тазитайын әлбәті, әбілдер, аха. Бүйін сәлгеріп прививкатын ораға жабыт, онын 6-10 жылы еңге сірейдем. Олықтақтыр бұ акцияға көқтіқті күттаннары бағарар сірдерігер. Ол әбетер ұлыс қайдын әлігер ұчастық ұлықтарын түсіп. Итенне амматы қайыстыбатын ұлуға боларынан, бәйтін продукцияларын біріз бұғытынан тұророға. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саға Сирә, Күнтен Күн. Қандықда көрінем техніне бастан анализ ұлылар, оны тағынан аппаратқа чин-чен көрілілер. Онуға қорғына қамсыға тұру оттан әрін генолог бір астан науырызқалары екі қоса білінне. Республикатағы клинтеске балығыға күнге сүстен тақса кей компьютеріні томографқа түйер. Оны тағынан әрін ген аппаратынан әме бірі-бір келетелдер. Санатар боллаққа бұ неделі сағатығыр рентгенолог бұрастыр иделі бұрағыниктары бәлетенне. Олар әрі келдер иделі ақмындарын үлеуігер көрістілер сейлі Екатерина Мосова. Ирина Кирсанова атаған сүйуақтыры идеяне сие алын ұлжан балығаға кейлбіте икесіне делетті. Бүкемегер қастада төқтірген аппаракқа көрділер еттілер. Бүгін әмее топуғын ұңығын лаборант Вячеслав Торговкин лаппиян түйерді. Қабарытты нотайын үмпі әтшен пығары тәмберелер. Маннық тұтус, маннық сыт, қамсама. Қамсама түгі қаларынан көнетік тұтынден лаборанлар сұры ақсын чорботон әтелдері ұлбытша болбатақ. Сардан отының құрдат әтесейіне көнетік түрдек қарам, туғы қандыға чолқайдық растық білдер. Лучевой диагностика салатығар түрденші кейі үлелер болағына, он түрде лаборан болар. Дүңалары бұқаштар қараран, бұшырақ ойуыда бұқа таққан келер, мұны да барастыры келі ұйтауыд. Он бірасты бұт көрін тұқтағын көрін тәй результатын тағаралдыр. Аппаракқы түйері ұғына күлгаға ұрыттан тұтылықта қалымыр болдағына үз қас мүнітенен білдер. Үстық түгенге сүйлбетші мүнітеға тие ұғын сөп. Жоғыл күлігірен көстерге бірастар бұй кәбәтінелері сыныян көрін, ардығыр қаз дағаны түйерілі біте тәңіне тұтан бұхараллар. Табақтырын жандар кендері жоқкайдарына ғарқан болар көрігі. Ұруғияның наға күйірі, оның сұмайдан көріқынады. История бұғын сәгеттеқі рентген кабинета Сағасырегер Анбастан 1909 сүйілбі ағыз сылаққа тірілебітем. Ол кемтеніла чинчи лаппа тенеген. 2003 сылтын лучевой диагностика салата болар. Иннегінан компьютерный томографқа әме түйерелдер. Рентген салаға самай бүтеген келбет аппаратынан бұ сыппара ұлақан аппарат болар, бұлырын олыңы ұйға ағалан таған тұрор бұттыра. Манна кейі сүйуақтарын оны бұтыңатын әрі болбаққа мейтін ұңуағын оны науыр құртаған күтті құрдары түйерін бір-бір келілдер. Қоруана жаңа үрі тұруғыттан рентгенологтар түбіктіре қасаме бүк әбілінне. Бұсылғы компьютерный томографқа сүйлбе түе тұғыншыдан тақса чинчи болым. Рентген аппаратқа 10-тұғыншы 600-тен тақсата түйерділер. Итігін амбаран оборудование саңырдылыра ол жаспыд. Нет у нас, конечно, магнитно-резонансного томографа в нашей больнице, что очень, конечно, печально, потому что у нас здесь больные ревматологические, которые нуждаются в этом исследовании. У нас есть гинекологические пациентки, которые тоже нуждаются в этом исследовании. Сайды тәтімінен рентгенология бір серге тәпсіңне әбәт. Ол бұғырдан бұсалаға үлелер әмшіттері шақшыдағыны медицина инженердірі дек қысып. Тоғы дейтер келілер кейі әтінсінің тұтылын. Ол әбетер анатомиятын, итенне ара сырыны әрі болбаққа, оны техника көмбетінен бұғарыны толыру бағылырға. Күн ақсын жүккерді әқтек үлелер. Әйгін әделі түміктерін түмен тағарар күнтен күн информационына беріні көріғыт білген қылғас реклама тоқтан барын беребет екесі ағар керек біт. Бегінден білге болу.
Эгине делит миктерин тахарар күнтен күн берине көрогот берине Алексей Сменов итабын. Билигин үгөрү үбес уақ илинеңар улус олықтауға қанна да бар бат келбет хайттарар кеме мусырдынан өресүрер хиус алыры үстінте та суақ боллақына көрдер бүтінен көттараған. Иті гынан баран ухабыты 4-ші минутеннен ұңғор кытылы бұларға жа бас бұстарсын ата. Антон Судынау лөхеттері нар бейрі қоридан әппеттерін әте туралар. Кыжымақ кейрер кемегер техника алджанар кәхенер өрмеңі үгіз қарчы ұғы күрдігістар. Онаған жону тахар сәріқтәқ ұлақан әппетінес. Әттіқтеріне әмеді сөп күрдік. Антон Төлөхөр Олды болылар сыры аян салғанар, өріскі салғын ол бұқта судыналар тестары ұстары ұраққа дере берелер, бару мәмесілдер. Бері дәлі ағым Гүлнара Аммосова алыра бәстәқ күтіліптін сырыны кәтәді. Сәтінне өскүнүттен бир паром төхтөр жатай хайысқатынан ледокол көмөтүнөн массыынак сааныттан көрөн әлбәбите күнгө икките бетере бирекедиксер. Үксөн аянна атчылар улхан уюктаак массыыналар анра биреги буларга дейдеэллер. Меңе хаалас улугун соолга куттал соок болутун инспекцията төхтөргө жугурстуба быхытынан бередеги көрөллөр. Ледокол көмөтүнөн айын мир паром күнгө хыжар сырыта фасада тогустан кораттан коңдор. Турур жолу кылгас болон 30 мүнөттөн турур. Билим болана массыналар, муниципалдык массыналары тан тутулукта колур хырыта күнгө. Массына элбек болгана күнгө икките кырынар. Онтон алара бестеяктан сатыян наатчылар үгүстер. Өлөнөрүскө каллаан тымныян кыжымак 95 ай робот сырына луктуур. Токтобуллар алара бестеякка паром тиксер 2 спречалыктан сылжаллар. Арыор тотугар токтон салгын уюктаак суутуналарга жон көхөрөн Жокускайга 202 микрорайонга тиертеллер. По 8, по 9, по 10 человек. Ну, смотря какая загрузка, сколько вещей. И сколько будем здесь, я говорю, стоять, я не знаю, река только встанет. Может быть, 3 дня, может быть, 4 дня река только встанет, а работами накатают немножко, ну, очертания дороги. И будут они уходить, уже будут подушечки потихоньку ходить, будем дорогу здесь набивать. Ну, чтобы не провалиться вот до этого времени. Ну, я говорю, дня 4, наверное. Точно не знаю, как погода будет. Өрөбүл кемнергер келі барғыл бір, жон тұғыру хамустар. Күн бүгін аян сығынаты үстіңінші сол қобай. Үксаллах кемге аян нетханна барғай, аян нырға күхәлілер. Пірдік аян нұр ұрдуға біз, баға ке, ха? Талақтарға бұқұл оқтырын ұқы. Жоқ, қайдаға ербақты ол, мұрат күтір, айын айтшы. Графикі білелер? Проблемы в этом было. Он, а я понимаю, цена дикая данного. Тем кулоры из тех, чего я не вот, а ну как я хала, то нор баралара сюда двух было. Проблема там, как я хала, кем я на это навар то было. Ну, только время, а я то время, не субсидии, которые нор бу. Локалахтарга арысаны тетере битте диамы Локаладжанга утара барат келер кенер бая биреме субсидиялан инде чабя полыты дианы. Күнтен күн қаллан тымныен ихер, онан паруам сырыта қаллан тұрғыттан тұтылықтан ыға. Күнтен күнге мене ханлыстан Гүлнара Мосова. Илінің әрулуыстар олықтақтыр кин көрі күтті итіндік себәстігер боллақтарына горнайдар өріскі қайтарыны білбәттір. Кинлерге сирінен сол әрі бар болдын, олықтары жақтары өссі сайдеді. Ордық тұ сергер көне сол ес ұтылыбы тоқырдық субылдары сол тала. Бұ әтіні кітары горнай ұлығын ағама бөліген олықтақтыры сөпсөлілері чақчы. Бұ неделеға ағамалар 15 километр ұсталақ сол өрімені түміктембетін өріләқтік білет әтілер. Кәлір кәміңе олғы ұрар түгенттен Аделина Атастырова. Бұ ұлақан сыралақ онына суолталақ үлі 2019 сылтан сағаламыда. Үліне ұлықтық Горнаевта дор тәрілді иілен бұланнамық кемегер үчөпчу бітерді. 15 километр ұсталақ суолу кенеттен, дәқсілен, сорық сирен үрдетен, 2 қос аспал бетонынан бүрген, анығы ресайтлен нематынан оңырдылар. Әбі онағыз ұны хардар турба ұрылан 7 километр ұғынақ суол қаққата бәлелер тұраннар, анығы ірдебілге төрдіс бөлікқа әппеттер болла. Сүрін характеристика дейді, яқы өбін ұчылайды таққа. Бұ водохранишаттан бар әді, олығын бұл паттапыляйма территория керет. Оны білген сөйдік сол үрдәті достатышны, онынан тұн білген жерге үшігі безопасны болды.
Ахма Бүлүү федеральный суолугар турар. Сүрүннен тыйха хайстыбатынан бейджи ылатынан жарыктан аллар. Алта үстен таксолохта оқ нәхелекке. Аян тупсуута кенағыскетин Джон Серге ордук ытча төтті олық суяргар. Олық тетеме саңа тахымға тақсарыгар төхү күз болу. Сол тупстан ай келі бары, ол егер бу автобухынан жүкүскайттан анал маршрут терлиден министр эреннерер. Суол тупсан аян сыңнялан онна қаргыға соқ болара, мантан сеттерін үлі қамнас жылы колу сайды билет әтемерері сарбақтанмад. Әйілгі сылғағымағы дылы қалбыт 10 километр суол бұры егон ғылан үлі салғаны. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, күнтен күн, Горнай. Кинкурка Ленин проспега саңырдылдар бұдалағынна құлы үсті хүмеғанан барыға. Олы бәтер бұйыл сағалынан баран 2-тенші хүрбөй сылғатым тәнехті. Бұ кәмегер 2-лай 9 километр ұсталағы керчік олорчы онуттан саңырдылдыға, барыта 6-10 ағыз үрдік күрілі атаға тұрурылуға. Сибәс, онна уа сетиментардыға тоғын хәтті қолуджас оңғылуқтақ, улса 2 кітетінен 2 метр әкетіттіғ велосипедінен сылджар ұғын субырға тәлгене. Сол бүйріктері саты кейі қамар сірі гранит тастан ұрылуға. Эрсилла бланамыт үрімен саңа сағаланатын түн бұлыргі жон көмілібіт жақталға тұгар кәтеліләс түстілер. Онын тұтасері қағының тоқтотон, местетігер археологтарын ғыран чинчиі барды. Бәлетен әттаққа бұлымнығы 5 көмі барыттан бергер қаздағаны кейіні бейттіңінен қарай біттара бұхарылына. Үшін айдар білеген көмі қаз үйетәңі боларын бұхарылар бұтуынан коллегам Иван Яковлев тоғыласты. Алтыны бүтүүтө бул жакускай корат кийин улустатын өрөмүнүн кемигер суол үлөхеттере казда кихи уңогун булан тураллар маныха ол кемтенл археологтор үлөлөрө сагаланбыт. Оттон бастыгы сабагалаагынан колобура бул Петровскойна Ленин улустатын быхак сухутугар он аксы сүйөкир биитигер Тихвинскай диэн былыргы мас таңара жете баара оттон очотоого үгеинен жону үксүн таңара жетин аттыгар кестилер анан. Ол он аксы сүйөк көмүлүбү жонун ууга болуу ден сабагалап турантон. Бүгүннөргө археологтор үлөлөрүн түмүгөр казда кагыны оңороннор казда теңинен көмүүнү буллулар. Бутугунан салгы истеген. На этом участке 5 погребений мы обнаружили. Два из них, ну я уже говорила об этом, в колоде. И они сопровождались христианскими такими символами личного благочестия. Крестиками. Ну, судя по всему, крестики достаточно архаичного такого типа. И, скорее всего, они подтверждают наше предположение о том, что это погребение 18 века. Джебу Булулубу Джону Могун Салгы Юрети Чинчи Хайдах Салалам Барган Тухнан Бияха Сахар Республикетин Культурный Объектерин Харыстыр Департамент Салаячта Николай Макаров Капсиға Джа Николай Афанасьевич Дурова Уннатон Улях Салгы Хайдах Салалам Барган. Бу агаяк конуунан манна кагы битюга. Ол бүтүн кенне учуунай дер специалисттер, эксперттер, аналисттер, түмүк тарыхтар. Ол үлө төһө уһунук барара бәлерде тулукта болууга. Өдөк бүтүн нада биһи жокустай көрүп бут бу үгүзөттө, бут биһи тробы тихпинске тагара жете, троиска тагара жете нонду бар. Бу погосттарда. Эбенетте Каниковской тагара жете погосттара билген эллей ботур, Туймада стадионнан эрген Лермонтов эрген бу Октябрьскайдан кирен бар бута залак билеги курдук Богородицка тагалдын жети погуга она Преображенская бу кин старый город ден атырып бит ити Преображенской погостра ола ата оллаганда дөссө догону би үйлө ытарыгындак бутуна туту ытарыгындак бутуна көстүүлөр уңуктар такка туруктар индикетин дагана Николай Афанасьевич мақтана. Бұны жаттын, бұл Николай Афанасьевич әтен ғарбытын күрдігманына қағы үлеті түміктен нәғіне ғылапстрой тәрілтті, суолы рөменнүр тәрілтті үлені салғы ұлтан барығаған. Иван Яковлев, Григория Хлопков, Сахателі Веденетті, Джакускай. Кейін көрат бәғын саған аны мантаныла яғынныр болуқтыра. Олы бәтір бүлілүр тұрасыға барсы балқаға субырғар бәғы темі техникалары бұйылғаттан сағалан яғынныр пуыны астақтырына бейді полигонға ағырдар болуқтыра.
Белетан аттақа бүліс олығар үлелі тұрасы балқа чақчы әргерен сабылылар кәме ол жаста. Бұлан бұытынан келер сылдарға полигону федералінен сол 45 километргер тейтен беректірі. Онына ұяғыны контролдур пунынартан ұраты бүгін ардыр станцияларға тие бар болуға. Саңа ұяғыныр пун, саңа ұяғыныр пун 900 тәғын Павел Никифоров материалығар. Тәрелібіте 2 аңар сыл болбыт 200 экосеті тәрелті үрмейінер қырағығыр, өліхеттер 2-тен 1 қол бон мас-массына таңылан бүтірі чуға ата. Сүйлесер Павел Кириллин әтерінен темер көлі бағыттан сағылан қарданығыр тие саңардылы бұд. Араматы ұларитта, көліхеті ұларитта, бұл үрсуараты моторын бұл хаңаттан қамуен барзын хаңаны қалан, бұл кәвенетін үшкүр қылан, хаңаттың қыраш қылан, аңырын ен барзын ұларытан. Қаңса бұл тұқтақыды? Там бұл күннерге хоботтан иқтақ. Массына бұл күннерге соботтанан жоқпускаға күннері түйіннері сүйірер түйірден алты техника үлетігер әбей көмі бұл оқтақ. Оны істен білен кәбәйеттен түріттәқ Тимофей Сметанин егер өйрес ұлжар. Жоқпускаға бұл тейегі массына тейбәт қалғата бар сол. Оны да тағынан атын қарғыз әме көстір. Қабы қалғыла бұл санитарный точкаға массыналар тұралар. Қолғыра бұл санитарный точка де. Оно рядом с санитарной точкой тағығыр масиналарын тұрғырылыр дейчағаны жүндір. Бетінне керілге тақырғын әрі дақ болар. Караленка улусатын сүйірбе бәхес адырығығыр бөгі текел біте қата мәхейт тағай суық болан берді. Масиналар үлекеме болан тарғаспыттар, итені тымныян гараштарға саспыттар. Жоқкускайғы опсайынан масина тоқты бола бұла анақтық оңғылы батаға бөгі тағатшыларға, суал сұлыспаларға мәйел бәқ. Күн ақсын түрден алтта тақ масина тақсан түрден тоғыз рейсі оңғаран деп өкірдіп бөгі саға барды дейіне әлдер. Оны енігер тағардаққа балтыраты үнче кереңе көп болар, етені тонны түйе тағардаққа 230 тонна боларыны көрді қажабаны. Бөгі тейіндер, малы тейіндер, бөгі сұрған дейден тейіндер, бөгі престі-престі қан батсатандар сыбалқағал жерлер. Сыбалқаға олы бетер Жоқпускайдағы бөгі тоғыр полигонға суаппардар бұға қолуан күнге берді әбетер екеті кірналар. Оны балаған ұйым бүтіуті анал ұяғыны контролур пуыны тұрғытар сыяллағы рейбіттіра. Түрдон туаннаға дері ұяғыны бұғарар анал пуын темір көлі бұрғы түхі бөгі тиенін кәлбітін ұрылқайды көрдірі. Салғы полигонға тоғылыр бөк сыс ұчуаттаныңа өңіні орыр кампания төлі бүрін кәмейі бұғылды. Үңі-үңі қолауыры асылыны әрегеданы оператор бар, Япуыз әкесеті. Бігі білер бітінен сопардар тоннадан келдірелдер бөгі. Ол тоннадан келдерге кенер қамастарығар. Ұрулы оңықта қас кейленің кейбеттерінен масыны төхіне қалбытын тошы контролан қамастарығар сәтесі үшегіні. Ол кенер жатарифтарығар, қамастарығар, тоқтарығар созуын ұрулы оңықта. Игорь, подойди, пожалуйста, к бункеру маленькому, проверь, пожалуйста, есть ли разговор. Билеген тургутан көрелілер 10 тон сотору саңа дейіғы оққы көстектеріне саңа пуын үлеті тегінетчі барыға. Отчетугар күмағы үлеті ұмнылан барыта автомат нөңі оңғылар болуы. Бұ білден тұрар үлеет түбігін атчатыға кейі жайытыттан тақсысар сыйғаны қалтыны көғіретіға. Ну, так, условия там будут лучше, побольше квадраты, конечно, и чище. Это помещение уже старенькое. Поэтому как бы лучше намного будет. И писанина меньше будет, хорошо. Потому что это уже наладится полностью. Город бөгі тоғыр полигонының көрерістер жылком сервис тәрілікті олырыр же от коммунальны қағайыстыбатын, етені сыны политикатын сударыстыбыны комитетін күтті тоғылылар бөлі хилетінен сынын олық туақтыра. Ол тариф олық тоғынығыр үлі бара тұрар. Бүкіндерге декабы ортатуырлы бияқа порушения лақ бұд. Ол порушениядан бартын бітерен, бартын полностью үбіләгінің көрін, тарифын көрін үліға келдерек тәқпін. Білеген полигонға күн ақсын еккен ғар түгінші кубометр еннәк бөқ сақ тоғылар. Бұсыл 10 ұйын түмігінің ағы сүйіс түгіншеттен тақса көп бөғі сөйек әбеттір. Бұ система толыр үлілі әтеғіні сыбалқыға тоғылар бөқ түхі масына кәлбеті бар бұта барыта ұрылытшы көстіуға. Онтын бүлілер сол сүйілбе 8 километргер саңарылықта ақ полигонға әме бұ пуыну бұ көріңі күйе қоты туған яқтыра. Павел Никифоров, Иван Яковлев, Дарья Анхиякова, Семен Семенов, Артем Алексеев, Саха телевидение, Жоқпускай, күн. Әйгін әделі түміктерін түмен тағарар күнтін күн берені көріғат, білеген салғы үхіс түмек бітігер дойды үрдінен үтілі тұрар беріпіс қамытын, онына нол оқыл әрейлері тұғынан сегілі кәпсек біт. Қылғаз реклама кәнттен көрсек біт.
Эгине делет миктерин таарар күнтен күн берени көрөгөт. Бүгүн Жокускай коракка Сахатранс нефтегаз компания газ станциятын үрүлө быйгамайгыга ридда. Саңа бөдөңө биек үрага кирите кин кораты уонна ыллы сытарын электери көктөлүнөн качыйын иттетимирди. Саңа оборудование көмөтүнөн гаха таргатыгыны арарыны куттала сооконгоро саңа станцияга кин улустарга тарганар айылга гахан баттаанын атчатар газ сынытын учоттур катары белемдир тухага таарар болуктара. Станция рылытыгар бийди делагам Елизавета Васильева сырытта. Саңа гаха таргатар станция 1906 сетте сылаха тутулубут эрге станцияны солбуйога эбиек аныгы ирденер оборудованиянан толору качылыбыт, уонна барыта үлэ автомат көмөтүнөн туулууга. Часка 300 кубометр оңорон таһарар кымтылах. Саңа станция президент сурудагын социальный газификация программанын толурууга төхүү болууга ден эренеллер. Саңа эбие көмөтүнөн кийин курат уонна ыллы сытарын хилектери быстала суугунна бигетик гаханын качыйы толууга. Илдархан Этеринен бу саңа станция уйлага кирите чакчы исторический быхымайгы болар. Манна станция казды үлэ толууга ол курдук уоту сырдыгы ууну бери чагылхантан кырыстаахын баарына сигнализацияны туруору уоннатын баар болор түгөнер уотун буллары уонна видеонан кетен көрүү. Манна гаахы катарар ден неманан пропанунна бутан булкуспут семейхин оңорон тахары икки төгүл үрдөөга ден Сахатранс нефтегаз компания директоре Алексей Колодезников этер. Для нас очень важно, что эта станция скоординирована с тем, что мы строим сейчас газофракционную установку, которая будет введена в июне следующего года. Будет увеличено количество производимого пропан-бутана в два раза. Мы будем производить 14 тысяч тонн в год. Это, опять-таки, развитие газомоторного топлива. Сейчас автономная газификация очень активно ведется потребителями, как частными, так уже и предприниматели начали автономную газификацию делать. Это тоже даст возможности дополнительные для развития. Алексей Манан, Минхитнерим Тюмиктенер. Ихитнеригар Махтанабын, Санатабын, бүгін Сахатранснефтегаз компания саңа турорбыт газ станциятын үйрүлө арылытыгар коллегам Елизавета Васильева тиен үлелеті. Россиялықта 10-10-тан тақсы біргіні беріпістенне, бұл сүйіс 30 аңар керінгі мүліген кейт. Бұдығынан Роста Салайшыта Павел Малков етінерді. Белерін күрдік беріпісті мүгінден бұла суынны лоқта бейіне салайыны органы бүтіннің кереті туғанар, оныға федеральны, оныны регионнағы бөдің проекторы оңырын тағарыттан сағалан инфраструктура тұспы әбейгін тұту күтірі бұғарылар. Бүтін Россиядағы тәрәхін бастығы барылан түмігі кәлірсіл бәзейгер дере білеға. У вас такая цифровой переписьтен отывут, манна республика это население это кёхтяхты кытынна цифровой госуслуга нюнгё дённа реме кытыны лылар. Билигин бу основной этап кытынча 592 переписчик үлелігіджер, онна коракка 604 бир переписчик үлелігіджер. Онна манна 200 тақса республика үрденін контролер үлелігіджер, коракка 104 контролер үлелігіджер. Переписчиктар планшетка үлелятелер, бұл планшет бәдін үшейді көрдерді. Сразу онына бұл туғара сыйға интағыстағына барда көрдерін берер. Бастықы түміктәрі бұл мұсыстар үйгі келер сылғы тақсықтары, онтын итоговы показатели келер сылғы ақсыны үйгі. Сылын ақсыны Россиялық тоқтыры ақсыны басы күнердері Хамсабад байға, долға, баз білігі, бір ділен бұхардақы жиға оққа, гаражқа, квартираға, қағайсыны тұтуларға, техникаға, онына датын транспортдағы болақына сударыстываға түхен төліқті ақын. Өскөтін ұйылы бұд бұл жоққа төлі әтіқіна, кейін баң тұрыр бұд ұстапқатынан әбей пене төлігерді яғын. Оның кемегер сударыстываны күтті ақсар ұлдық. Иван Яковлев, Салгер. Үгіз кейі байғы долға ағылыбыт налогын бітегер дері сұхар боллағына Жокускай лоқтауға Агуля Захарова түйәнің құру кәрді сылла төлдір. Бұл дақсыны маңнайғы күнін кәтіхе барбаққа хетінлері кәләтін күтті тұта налог сұлыспатығыр тиен төлі өті. Бенселяқтырға чәпшеті көрілерінен төлдір сумата өсі күтчан бербіт. Алтта бірғанын төләуі тәуіппін. Мен қолавара 10 сұғдайдақ бұлам де, олығын төтір бірғанын төләді. Онына жәбір әме ұлбатылар.
Налог кодексынан бенселяхтерге бир жиға, бир квартираға тені алта сотай сер түйәнігер күрі ағылыр. Мансерге газ уматығынан сүйрер темір көлілі оқтырғы, оны тене әлбек оғылы оқтырғы, дұрубеларының қачықтар жоңға налогқа мет чепчетейлі. Масыналара газовай оборудованияла болдағына бұған бірген скидка көрілінне, оны кегі бәйті бұ технический паспорын белағайдан заявление сұрғыдағына чепчети көрілдер бұған бірхенге, оны әлбек оғылы оқтырға бір транспортны средствоға ме чепчети көрілдер. Бастықы 200 группала жынырға бір квартираға, бір жияға, бір гаражға, оны алты ғуатай сірге көрілдер үлгі ғуата. Туханнақ сұлыспаға ехетінлер біттерінен келін электронны көрін лаппа сайдан әбейтін пандемия мәхеддән Джон Серге анал сығырын өңі ағылыбы түйәнін төлір бол бұд. Бұл саңа сүйрәні нүрбалар әме бігір әбіттер. Улахан әккереті хейте, сүйріте көтіте соғын ағын ағылыбы налог барыта ұрлытшы көстерін бәлетілілер. Хәбі бір үсі ұяға приложениеттен жеғіттін долларын қайыққан әбі түші әйевді Өрболатшы, маңында кәлінген баңға бұрынған түләтшін приложениянан қайыр ұрдық әбітті анады. Маңында налогпы барды бігені көстен тұрар, ербіт оппыт, қанның сірге ағылы бұта, қанның жия ағылы бұта барды көстен тұрар. Бұл лишне кабинетінің бәйіғді ағылы бұтын налогпын әмет өлі оққы түнсеп. Икі тенші сүрбе сыл түмігінен ұлу сүрдінен жиға сірге оққа транспарға опсай 6-7 млн солқобайттан тақса ағылынна. Отын саға сірін үрдінен опсайы 600 ағуан түйет тіхінші кейханны лоқ ағылы бұта белілер. Білігін ғыл аят чабыты бір темір көлілі оқтыр. Ол хінді болуын лоқ бағайыр гүсеті транспарға ағылар. Ол күрдік опсай транспарға 6-7 тіхінші кейха опсайы 609 млн солқобай бол бұд. Қамсабат бай долығын 310 тұхынша кейі опсая 213 миллион солқобайты лүйіқтәк. Оттан 109 тұхынша кейі сирин отын ехін 159 миллионы беріқтәк. Бұйыл налог төләтшілерден отут бұрығыныңғар ехетінләрі электронной көрімінен олы бәтір тұс кабинеттіргар тейбіт. Налоговай бөдемлейіне ғырғы жынырғы барбад. Тоғай дейтер кендер қаханымет личный кабинетке қолбамып болақтырына. Оның түгенге әбетер налог сүйіз соққы байттан қара ағылды бұл болағаны барымын сөп, әбетер үлгі оталақ болақтырына. Олды болар баз білер жиелі ақ, сірді ақ, оттақ, темір көлілі ақ кейі қаянды тұз кабинеті ғар кейден бәрі беркелері ордық. Тоғы дейтер налогы кәмігер ола бәтер екі тіңші сүрбе бір сыл ақсыңның маңнагі күнігер дері төлі әбеті ғжонға пейіне ағылылар салғы жылы суққа кітары тиен сөп. Дағатан әтті қабу сылтан налог сұл ұспалары қол бұған бір реквизитті ағы бол бұттырам. Итер әрі бұ келілеріттен налогы төлі өгін тегіге олар ибата онынан қалылам. Түйен төлі өбірін ұрыққы дағына реквизиттерінен ұтыққа сөп. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Раван Саминов, Сахасире, Күнтен-күн. Бұл сыл балаған ұйығар дойды правительствата қарбақ жеттен көрі программатын екетенші үрбәті сылттан ұла бол жоғы соғын ұрға бұлан тұрымнан мұтын етнерін тұрар. Бұл барылға сүрінден үрбәті сылға дейлері қарбақ жеттен жоны көріне өттіміктәбіт регионлар күттіқтара. Әбенет таққа Владимир Путин бұл программаға білірін 1 миллиард солқобай көріңден жағал дербетіттен сұрық регионларға чақчы үлі ұнұттан білдесі ғарыян тұту тәтімін әқтік бар бұтын әппіті. Оның бұйыл әмет 4-5 миллиарды көрігі сұрынақты апыта. Онтан сақы сергер бұл сұл бүтер дері бұлан бұытынан 2 тұғыншаттан тақса жекерген саңа квартира күліхін ұлықтақ. Нүрбол ұғығар қарбақ тұрықта жеттен жону көрі программа қайдақ баран ерен сихили келер сюжетка. Берегін Нұрбол ұғығар республикатағы адресіне программаға қапсан сүйіз түрден сәтті жия қарбағынан білінілден тұрар. Берегін бұ программанан 2 саңа жия тұтута, күргім нәқтік бара тұрар. Беретен әттіқі қарбақ жиеттен жоны көрі программа 2 түгінші сүйір бебе сылға дері барықтақ. Онан қалбыт 2-3 сылға ұлысқа жия тұтута, үстәлбе. Қандық жедер көйек тәқтірі білден, әуқсоңғы қыттан білден жет ұтудалар халанық тәқтір. Нұрба Корот Комсомольской ұлысатығыр 5 мәндемен нақ саңа таз жет ұтуда бұ сылға сағыламыда. Бұл аннан мұтынан же әхил керек тәғын. Тұтуға бай опытта қыреген әнінай сайды қатшақтан бұты петнес тәқтірілді сыл бүрірді олық тоқтырғы күрістерін тұттырарды. Графигін балайыма инілі әнігер. Біреген түрдонча кехі саңа же із баранын. Оңырасыл жаллар.
бир костав, ки костав, ис костав, пет костав таркаттавалдар. Тебе увлинги та воллана аддио клюйтун халнадер, покраска, вона нукатта воллана сантехника утан оборудование лорадер. Отопление уже гид бите, где глаз. Жені тұта читерілті логистиканы сөпкі туғынан тұту материалын кәмігер ағалан тұғыда қарғығы суық бір түргендік 5 мен деменнақ жениден дәтті. Оларын қанлық дөлі ұстуға суық табылы бат, бәдірәтті әқтерілті кәндігі кәмігі саңай бейектерге, инженеріні хетімдері келдерігі қарғыстары көстір бол бұд. Техпрестен бар, оқыды болдың, натопление ада болдың. Бұл бұл абаң ада техпрес 4 миллион күнді бұлытты бұд, бұл бір жиға. Онтыны хелістекке жені бұланды бұл мандық. Он отопление вот он был тех приемах, то было 12 миллионов счет хурен улыр. И че бихана вот их тутулар гусенен, бега батта маткадара упрала, битар бейчапчика хынага. Тут он бухалы выдевут, то есть логистика вот им еды вырган, он уйдет сумме вулан улык вырган хуматакан кадар. Он вулан тех пресет, то не чакадара бахарылдары бите вулдар. Харбах жеттен көхірі программа түміктенері 3 сылтанер ордық қалыла, онан мантан керін нұрбалу хуғар бұқырдық топсағай көстіүлі ақтүйеттүй бесті емен деймен нәқжелер дендейін хектірі. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Сақасыра күнтен күн нұрба. Күнтен күн информационы бері үш жаған түміктейбін салғы түміктейр түмекпетері сүй Білген қылғасы реклама тұқтан ағық бұты, күйіғі қырандыттан деймен. Күнтен күн бері түміктір жағығар кейлі Кысты роттырын бұлым матақ ұлыстарға республика тағатының оту тейі салғанар. Бүгінгі күнге 5 түйінчаттан тақсат оны Забайкалеттан, оны Амуртан телінді. Оның республика тағаттан ағаларға бұланымыттан бүгін бірғына кәлі, етегер ұз алданға түйінче 200 тоннатан тақсат елді. Чүрапчыға 3 түйінча 200-тен тақсат оны сөйкенна, томполар әтті 164, намлар 625 тоннаны ұлылар. Мәлетер болаққа бұ күстікке нәхелектер, оның ұлғыстар рекордыларығар етеніне атын регионлардан жүрбағыс түйіншеттен тақсы тонны от дейілікті. Екі траншынан қатшы көрілінді. Өстігі транш бұдар бұған ұлтта мүлген мәстетер ұлғыстарға дейін сетер, отбордарың ұлғылдан бүттілер. Бүгіндерге қатшы қайыстылыңға бараттағы бұған ұлтта мүлгенге түйінші 900 тонны от дейілікті. Екі сыраныш болдағына постановление правительстеген әбілімдіне әдді, тұғығын 6 миллионға. Бүгіндерге ме постановление тақын местетегі тиегі отборың ұқылдан ме оңырынғы білемелер олдыр. Бүлі ұлуға оққы бұланын сүйс 2 бірген толырын бұйылғы кісті көшік әдді күктенне, сайын ұстата барыта жүрбағыс түйінші тонны от күрелінне. Қайысты бала ақтар көққа дері 12 түйінші туыры мұстағы туырытар бұланын ақтар үст түйінші сүйіне үдіға үді ақтыра. Маныға бүкіндерге түй қайысты өтін департаментінің рабочай білуға түйсергер үлі қамнас қайдақ аттарылан ерін, онына бар күхалғалар білсе нәліктерінен сұрытты. Лүкөчөңе ұлғыз бір бәдің қайысты бұтығар қырлампевтарға сүйіс ағыған туыра мұстақ, олы егер сәтті оң ғынник үз қотынынан қыстан тұрар. Сайын ұстата қайысты балақтар жақұсқай арытыттан қыстыр отторын толыру болым мұттар, 200 тонна сейлі ұқпұттар. Оның өзсе бір саңа қыстыққа үчігей бәлемне әқтер. Қарма производства программатынан мен селхозның сейлесіне траншея тұтты ұқпұт. Оның 200 тонна сейлес ұран тұра бұт бұйыл. Антой бүтін күйіске хейті тұра бұд, оның үйіпіт обиомын түйірбәкке тұра бұд, күнне ағабет, өте 100-100-тан таққа кейлі үйіт переработ қалына тұрар. Үйіт соботығар күннеде үйрің асара ағауңы ұлылар суарат, сүйегей көерчі қолықтық нехеленеға етеніне ұрыйон кейінігер атыға тақсар. Алтасылтан бәттіқ манна өзсі, екі көрің сұйыры оңыроллар. Сұрабар Максим Харлампев дойды кейінігер үйерінен келегіттен, продукцияны оңыру ұмпығын-чымпығын толыру бағалаты. Үйті қоқ қолы манна арияғы жоңды. Абырдуаня ұлыппыт үйті қоқ қолы Петропавка. Оны сұйыр қыранекші тәу ұлықтақ. Анта дәлеші мөсі кәңе тәқпін өсі сұйыры бар, не бұны сұлатын ұрытым барым. Ұлықын обионға кейсек біт, сөйі бұтақ санын әлбі тек тәқпіт.
Ахотан тут тарах живут. У нас гора стартап, ками киристи вид братом кириста. У нас на месте техника лула хаджар. Окудук. Хиля там была на мельбах, кооператив на нее тоха. Бой на всех. Тут тох так пут. У нас полуфабрикатом урорских. Мясной всех. Билюлугар техас батан сайн нарыга оңорон тахарыны кеңетиге орион бюджеттан агуан мөлүен көрүллер. Бу көмөгө тирегерен кайстыбалар туура мостагы төрөм туяктагы делетиге түргенлик ситер саланы сайн нарыга ылсыбыт жарыктара сайдаркыкка кирер. Колубурдан эттекка Карлампиевтер индикетин оңорон тахары кемейин үрдетерди булаанан саңа сыйгы тутуннулар эхил үлагилдер яктере. Бойыл антынычы саңа оборудование келелергер эмие өйөбүл ылар олороллор. Осайынан антын бу маннык улууска оңорон тахарар производствону күүскө өйүр жомутун биге тыбыт кахайсуата өттүттөн уна улуус алтыдан өттүттөн күүстөк өйөбүл бара турат жаканада. Улуус үбүттөн карчыттан көрүлгөн бу убойна тутулунда бир улхан тутуу ол убойна бут бээтентон почти 100 бехонча квадраттах убойнай анан болгону билүүлуга быйыл 2 убойнай тегенетче күйске үлелектәктен. Ол болланы үрісің орғы тұтылында балағатшы хелейне тегер. Биылғы жылға 11 тұхыншаттан тақсынақ сөйхі сәтті тұхынша сұспайселі ақкыстығы. Манна күхін келейдігер ардан 10 тон тұңырын сылғыға ғырхан болуғын. Иделі ақтері тәлілер ұлғы сүрдінен суал штаб тәрілініне сылғыла қайыстыбалар күннеті ехетінлеріне келлері тұралылар. 10 тон тұй қайыстыбатын департаменін ұрубочай бөлігі үләні қаннығы бар күхалқалары білсе нәхілектерінен сұрытын сағалаты. Александра Хабычарова, Саха Сере, Күнтен Күн. Инақ үйті тілігер дейлдер. Хочатығар қағайын байын әтенге кістігі туарыттан көкі өктенлерін үріңілгенін сомсорға өрібілі соқ деп күріқті. Онна аңардас от әбей ғылығыры бол баққа тұрғын әмек әтекті. Әпіккәдері сөйі саңарба дәрі бұрылда болдыған. Онан ветеринарны сұлыспа сөйілі ақтарға тұн солтал ақтарылды. Кемегер бұғы тұруыран, сүбәлі анамалан, ардығар ұлағынаға күтті түрітілдер. Бір тұлынан жек ұлын соғытық бұраға. Та-та-та ветеринарный лаборатория үлетін ұлыстауыстар бәлі құпетсілден білісті. Бүгіннерге ветеринардер лабораторияларығар ұлыс ұнақ сүйіхетін барытын бүрісілуеске оны лейкоска бірі беркелейлер. Анал бірігәді тәрілілен нәхілектері кәрие салжан қаз бірді қорығыр моста қанын аналихін ұлалар. Кәлбіт қаңы тұта чинчии оңғылар. Білінгі тұрғынан алтын хелек келдерді чинчии оңғылар олды. Ол түмігінен әтенге. Лейкос бұлағаны вирусына үрі, кене қан үрі та. Оны реакция, рит кене анализ оңырылыр бұд бұл қолы бұр әп. Әте 2 күнінен таққар. Оны бруцеллез бұлағаны әме инфекционный бактериальный үрі. 2 методынан көрілдер бұл қолы бұр раны құтылыр бұд. Реакция глюкинации, маннатын растуорын құттаққа бәді реакциялан тағарар. Ағы үйелі оңырын тахарачылар бардуксиялары ұйғы бірді қасты түхімәқтәғ бірі беркені ағар. Кәлбіт ағы бір бастықынан микробиолог бұрас Октябрина Яковлева чинчиер. СПК татып, онына байыз СПК-лар үрін астыра, әт астыра микробиологияға көрілілер. Оны бұлана қылбыры бі сәлмүлліз, листерия, кішешіне палочка, стафилококк үріңдері бұғар абыд. Чинчиілдер аз салғы кейдіробиятығар құтталы көскетер химическе элементлерге бір-біркені ағар. Бұл физ химияға кислотына, пероксидаза үңгірібіт, кварталға радиологияланар, токсикологияланар. Оттон паразитология салатыгар үләне Денис Посников илир сағалыр. Та-та-тағы гимназия выпускнига ты қайыстыватын академиятыгар идетін бағылатта 2-тінші онағы сылтан манна үләлір. Интересная работа, да? Да, конечно. И вот лабораторные исследования, и по сезонам бывают иногда выезды в поле, там дальние улусы на слега. Поэтому, можно сказать, не только бюрократическая работа, сидение в офисе, а также и выезды, полевая. Поэтому скучать не приходится. Бұқұрдық ветеринарный лаборатория тұру үлі хеттері нәхіленне үрді қатшыстывала ғағынан қатшылыларын етенне, жек ғылы кейдіробиятығыр құтталы өскәппәтін тұхығар жаныңырдағы үліне көрсөлілер. Парасковия Татаринова, Степана Тастыграф, Күнтен Күн, Тарта. Антон Букемгеті сергер Джон Идехетін тұттан әрер, ағын соттанан көрін кістаппат сөйетін көрі әтер. Идехені тұтту тұғынан үгәсіттәқ олық сөйбіс серді.
Олбыгытнан бына тухагы ийти комуу белемнән астыр өлдүр терели аалан сытылан эрде белемнән кебеллиятта. Ол кенне улахан аймалгана айдана сок идеһлир сөйүнү күн бастыгы аңаргар жайылдыкта. Этин бес ир көстенер бетер ханар буллакка телгага туттар бабулбат. Онтон атылырга баһарымыттар каяндагына ана мысырга, ол бетер боюнага бетер анал булаккага өлүрөктөктөр. Салгы этин аналист атыктактар ханнары үтер буллакка ме ветеринарна справка бар. Булуктах. Манан неделе түмүктөрүн түмөн тахарар күнтөн күн информационный бирини түмүктүбүн. Ким ситер көрбөтөх инвокатери online.ru ютуб каналга ва инстаграм алагатыр кийлен сейли хатылан көрөкөтүн сөп. Деген болун, аны бир неделенден эфирге кырсыйка дери.